Tasi lava le mataupu lea lau Afioga… Ua maea lou taimi. Ia, e umi lena mataupu? Ia se i sau. Leai o le mataupu lava lea i le case lea, Oi ia… lea ua vavao ai le tatou atunuu. Leai o lea ou te fia fesili atu i le Minisita, ua maliu le tagata, ua fai suesuega a leoleo, ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai ai e le lava molimau? O le jurisdiction lena a le court. O le a le mea ua le oo ai le tatou mataupu i le Faamasinoga? Ua lava a vao ai le atunuu o lea o le a fai mai fonotaga a Malo o le Taupulega i inei ae vevesi le tatou atunuu i nei mea. We should put this issue to rest. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, O lea ua maua lou finagalo. I should think o le fautuaga i lau Afioga. Ia, E te o lea ua faamaea mai le saunoaga i le ta mataupu lea. Ia, Lelei, o lea faafetai ua faafofoga le Maota. lau Afioga. Ia, Malo lava le saunoa. O le a faauma atu ia, e tele nai mataupu ia ae lafo ia. Ia, O le se i tulai mai afioga la i le le Afioga i le poloketi o le Minisita. $1 miliona, Se i tulai mai la le Minisita o Leoleo. O le tatou miliona ua maea ona fai le tatou workshop ua manino atoatoa uma ai tatou. O lea sa i ai le tatou working group. Ia, e talitonu foi e le toe oo i ai tatou i outou finagalo o lea ua maea tapena i ai le tatou Maota. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Faafetai foi i lau Afioga i le Igoamatua i le fesili. Ou te talitonu sa i ai foi se isi sui usufono sa laga le mataupu lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea ona fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. O le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. E fia faailoa atu lau Afioga, e le faapea i le Tulafono e taitai ai le galuega a leoleo, le Tulafono foi lea i le Ofisa o le Loia Sili. E le faapea e fai loa sau tagi ona tatau loa lea ona ave e leoleo lau tagi i o i le Faamasinoga. E tatau ona avatu le mau anoa i lau tagi i le mea na tupu ia oe. E le gata la i lea, e i ai foi isi molimau e faaaogaina e lagolago ai le tagi lea e ave i o i le Faamasinoga. Ma o suesuega lava ia a leoleo o lea sa faia, e le gata i le iloiloina o faamatalaga uma na avatu, ae na suesue pe i ai nisi mau e lagolago ai le faia o se moliaga i se tagata e toatasi po o e na aafia uma. O le tulaga lea i lau matau lau Afioga ma le faaaloalo tele, ma ua talia foi i lou mafaufau e le gata i le Faamasinoga a o isi Faamasinoga le galuega a leoleo ia, o la e faatino e ala i le Tulafono. O la ua fai le faaiuga a le Matagaluega e le lava molimau e faatino ai le latou galuega masani i le tulaga e tatau ona ausia i a latou suesuega ona ave ai lea o le moliaga. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le faaiuga ua fai e leoleo, o la e i ai le avanoa o lau aiatatau, alu oe e ave lau mataupu i o i le Faamasinoga, fai lau private prosecution. E le gata i lea, a faapea foi o lou talitonuga e i ai se auala le faamaoni, le ala i le tulafono ua uia e leoleo ua le avea ai lau mataupu i le Faamasinoga, sue le Matagaluega o Leoleo. O le tulaga lena e tatau ona tausia e le Tulafono. A o la ua uma ona i ai le faaiuga a le Matagaluega, latou te le aveina le mataupu lea i so o se isi na taua i le mataupu lea, ona e leai ni mau anoa e lagolagoina ai. O le faaiuga lena a le Matagaluega a Leoleo ua uma ona fai. A faapea la e i ai nisi e le fiafia i le faaiuga lea, alu e ave la oe mataupu i le Faamasinoga. A le o lena, alu e sue le Matagaluega a Leoleo ona tatou iloa lea pe sao pe sese le faaiuga a leoleo. A o le faaiuga a leoleo ia i le latou talitonuga, o la e savali i luga o le Tulafono e taitaia ai le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Ma e fia fai atu foi se faamatalaga i le tulaga lea, o le sailia o le mea moni i ala o le Tulafono i le faatautoga, e fai i o i le Faamasinoga. E le faia i tuuaiga e faasaga i le Matagaluega a Leoleo ma mea ia e sau i totonu o le social media, e pepelo leoleo, kuluku leoleo. O le manatu lava lena o le tagata ia. Ae a faapea tatou te fia oo i le suesuega o le mea moni, na o le faamatalaga faatautōina e tofotofoina i totonu o le Faamasinoga, e uma ona fai lau faamatalaga, ona fesiligia lea e le isi itu o le Faamasinoga pe a faapea e i ai se loia, e fesiligia lau faamatalaga lea e fai i luma o le Faamasinoga e faatatau foi i le moni ma le faamaoni. Pau lena o le mea e maua ai le moni ma le faamaoni o le tuuaiga lea e fai. A o se tulaga foi lea o le amanaia faaletulafono o tuuaiga lea e sau i le social media, e sese. E le o ala na o le Tulafono. O ala o le Tulafono o le fale paepae lea tatou te faasagai atu ai i le itu lea. Ma o la e ua fai le faaiuga a le Matagaluega o Leoleo. Ia au ia o le Minisita o Leoleo, ou te lagolagoina le latou faaiuga i le latou faatinoina o ala o le Tulafono ma suesuega. E le o i ai ni mau anoa e mafai ai e latou i o latou tiute faaleoleo le faiga o suesuega, suesuega uma. E le faapito i se suesuega e tasi, e le o lava e ave i le Faamasinoga. Ma o le tiute lea o leoleo. A le talitonu, le lagolagoina, ave i le Faamasinoga, ave i le Faamasinoga pe te alu e fai lau tagi. Ma le faaaloalo tele lava lau Afioga i le Minisita, le Fofoga Fetalai. Ia, o lea ua saunoa le... O fea e agai i ai le faauilavea? Ia, ou te agai i le sui usufono lea o Faleata. Ae aua le faaaogaina le mea Ia, se i saunoa la i o le... Leaga o lea sa saunoa foi le Afioga i le Minisita e taua ai lou sui usufono i le mataupu lea. A o lea ou te faafetai i le sui usufono o Faleata, le tama matua i le toe laga, leaga e ese le taua. A o le aso lenei, o le aso lenei ua lagona ai le fiafia ma le saunoaga a le Minisita, lea faatoa manino ua tuufesili lava le tatou atunuu ma tagata uma Samoa i le faalavelave. A o lea ua saunoa lau Afioga i le Minisita, faafetai tele lava, o lea foi ua manino le tatou Palemene nei, aua e nofo pogisa le tatou Palemene. A o le mea e sili ona ogaoga, o le Palemene lea e tuuaia i le faalavelave lenei, lea ua aafia ai Minisita. Ae faafetai tele lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo le avanoa. Ia, o lea ua malamalama lea tulaga o lea ua saunoa le Minisita. Ia, tulai mai le sui usufono. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, e momoli atu le faafetai Faualo, leaga e tatau ona e tali mai ma faafofoga le Palemene ma faafogafoga tapuai Samoa i le mataupu lea, leaga o lea e matua oia le va, o lea e aafia sui usufono o le Palemene, implicate le Minisita, le sui usufono o Faleata. E ui lava ina faapea e eseese a matou faiga filifiliga 1, 2, 3, 4 Faleata, ae leaga o Faleata, o la e tapuai le paia i Tapaau ia Mataia ma Faumuina ma le alo o Malietoa. E le faigofie. O le mea la lea, ae faafetai, a lea faatoa, o lea la faatoa faalogologo atu tagata uma i le lalolagi atoa, o le sao tonu lea o le mea lea ua oo i ai. A o le fetaaiaiga, ua kiga foi maka i luga o upega tafailagi i nei folafolaga ma nei mea. Ia, Samoa ma le Palemene, ia lea ua outou faafofoga i le tali a le Minisita i le mataupu lea. Ia, see what's next. Ae lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai tele mo lou avanoa. Ia, le paia o le tatou itumalo, Lau Faleata Afioga i le Fofoga Nu.4. Fetalai, Ia, maua se i se tulai mai lau avanoa? Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva. Nofonofo lava ma le matau ona o lea ua laga le mataupu maaleale lenei. E le faigofie foi leaga o lea lava e folo le oona o mea ia na alu, tuuaiga tuga. Ae ou te musu e puaina i vao ae liaina i ala se feeseeseai o lou manatu ma le saunoaga a le Minisita o Leoleo. Ae o le a i ai se taimi i le Kapeneta ona faamanino lea leaga o lea faatoa manino i inei i le Palemene. E le faigofie le tuuaiina o au ma Vaele, o maua na maliu ai le tama lea. E le faigofie leaga o lea e tuuaia, tuuaia leaga. Tuuaia mai fea? Saunoaga a le la Itu o le Malu. Lea la e taumafai nei e fofo le mataupu lenei. O la e faafofoga mai le atunuu. O afea la? O afea e maua ai le tali o le mea lenei? Afai lava la e fai mai leoleo e faavavau e leai ni molimau maumaututu, o ai la o le a toso i ai le tuuaiga o matou? O ai? Toso pea i le oti, maliu Vaele, ae faafefea ona fai? Faamolemole, e tuga mea ia. Ae ua ou manatu leaga o lea ua liaina, puaina i vao tuuaiga leaga nei e aumai. La e faatali le aiga. O afea? O afea la e fai ai? O lea foi e faatali le mataupu i le Loia Sili, leai se tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua ou manatu e tulai atu, leaga e tuga tuuaiga lea ua salalau i le lalolagi. O le ala lea o lou… E le mafai ona nofonofo ai, a faapea la o le auala lea o le private prosecution, a tatou o la e fai. A tatou o la e fai po o fea e faamaonia ai molimau ia na avatu. O lea lava e folo le oona o le mea lea e alu. Ma le agaga faaaloalo leaga o lea e tapuai Samoa i tuuaiga leaga na fai mai. Leai ma se mea o faia. Attempt to murder, o le a le upu na fai? Taupule tagata e omai e fasioti. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faamalulu atu, faafofoga le atunuu. Manatu foi ona o lenei mataupu e maaleale, ae ona o le avanoa foi ua saunoa ai le Afioga i le Minisita, ia o le mea lea, e taatia atu lava i lo outou Aiga Kapeneta. E faapena, o lo o faafogafoga foi le Palemene, ia o le tiute lava lea. O a foi mea ua lagaia i totonu o le Palemene, ia ua le mafai foi ona nofonofo, ae taatia atu i la outou Kapeneta e silasila totoa ina ia maua pea le filemu o le atunuu aemaise o le fesoasoani mo lea foi mataupu. Na o se manatu vaivai lava faamolemole lava, i te i ua sese lau tali. O Se i tulai mai lau Afioga i le lau faamatalaga lea ou te fai atu o le Tulafono, leaga o tatou uma e taitaiina uma e le Tulafono. O la e mulimuli leoleo i le latou vaai i le Tulafono e taitai ai latou galuega. O le faaiuga foi ia o le Tulafono, o la e uma i le Tulafono o ai e faia le faaiuga e fai le faaauau se mataupu i le Faamasinoga. O la ua fai le faaiuga a leoleo, a o le aiatatau la a isi tagata lea e i ai i le faaaogaina o le Tulafono, o la e tatala. Ia malie Ae a lau faapea e Afioga i le tofotofoina Minisita. le mea lea faapea pe le faamaoni leoleo, faamolemole sue leoleo. Ona iloa ai lea, aua e ave foi i ai ona iloa lea pe sao pe sese. Lea A o ua le maua atu, Tulafono lava, o le Tulafono tatou te malie lau sosolo. Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Ia Fofoga taatia atu, Fetalai e tatau ona fai so matou leo. taatia atu i lena itu ma… Ou te tulai atu pe maua se avanoa. A e finagalo i ai e maua lou avanoa i se taimi. A o lenei lava taimi, ia finagalo malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea e tau faatoatoa atu le paia o le Kapeneta aemaise o luma o le tatou Ia o le Palemene. mafuaaga foi lena o le tulai atu ai o taumafai e faatoatoa, Ia malie maia lou e finagalo, ua oo fesoasoani atu i lau i le tatou galuega. taimi o le malologa, ia atonu e foi mai le Ia, malologa ua maua le faafetai. filemu o le tatou Maota. O le mea lea, ia o le a faataatiaese le tatou galuega mo le malologa masani o le Palemene o le taeao. Faaluaina le faafetai i lenei itula lau Afioga e tusa ai foi ma le malu o le taeao ua uma ona faatinoina, ua maua foi sina faasiligamalosi aua le faaauauina o tatou mataupu. E faatalofa atu foi i le mamalu o le Palemene i lenei taeao. Ona o lea e matau atu lau Afioga ua tatou see ese ma le mataupu lea sa talanoaina ae le i faia le tatou malologa. O lea foi ua e saunoa manino, ia ua maea lena mataupu o le a tatou see ese mai lena mataupu. Ae manatu ona o lea ua toe tulai mai le Afioga i le Minisita, ia o popolega lava lau Afioga ona o le mataupu e le o se mataupu faa-Palemene. O le mataupu pei ona taua ai le saunoa ai le Afioga i le Minisita o Leoleo, ia o le mataupu a le Matagaluega a Leoleo, o le mataupu o lo o i totonu o le Kapeneta i le taimi nei. O lea e talosaga atu ai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tatou faataatia lenei mataupu, ia aua foi ne i toe laga mai e se sui usufono, o lea o le a agai atu i ai le Kapeneta aua foi le faaauauina o le faatalanoaina o lenei mataupu, a o lo o faaauau pea suesuega a leoleo. O le tulai atu lea ma le faaaloalo i lau Afioga i lenei taeao ma le mamalu o le Palemene. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Sui Palemia.